Ayolah, mamak jo dunsanak, malakik nan jauah tibo nan dakek datang, diansua juo basilambek samalam kini, bagurau samalam suntuak bak kecek kami di Batusangka, luak nan tigo bagabuang jo saldut luak nan tigo, ado Buk Dosen, ado Ati Caniago, baitu pulo tukang saluang viral kami. Urang yang anggap viral, Buk, kalau kami biaso sajo. Ha, tu. Alhamdulillah, lancar sampai kini. Iyolah, mak datuak pangulu, alim ulama cadiak pandai, samo-samo di muko kito duduak. Nan ketek ndak sabuik namo, nan gadang ndak bagala. Lah dapek salam dari grup Saluang Luak Nan Tigo malam kini. Iyolah, Mak, pado siang babi ari, malam babi minyak, dimulai jo basilambek. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di Muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, Mak, jauah ka lah kami turuik, dakek lah kami jalan. Lah tibo di kampuang mamak jo dunsanak, di tabiang tinggi samalam kini, dalam daerah Rang Sikabau, Kabupaten Dharmasraya, Sumatera Barat. Dek elok baso urang di siko, alah diimbau dibao naiak, Mak, tibo kami lah bukaan pintu, datang kami lah kambang lapiak. Lah unjuak siriah jo carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu karajo kami ansua, nan bagurau samalam suntuak, dalam rangka bak kecek kawan tadi, nama mangambang nan talipek ziarah, antah anam suku tadi, ndak tahu awak. Kami nan malam kini, nan pokok kito silaturahmi, ziarah nan kecek sapangka tadi. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Baraka balun pandapek, kurang pangalaman jauah sakali. Bapaham mamak tantang itu. Si cerek di tapi banda, Mak, kok rabah tolong runduakan. Kami mudo jolang baraja, kok salah tolong Tuan tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong angah tunjuakan, kok sasek kami bapantun, kami badendang kurang pandai. Ibaraik urang balayia jo, Mak, lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo. Kok karam kami tantang itu, tabanam tolong disilami, kok anyuik tolong dipintasi. Baitu kandak kami samalam nangko. Ibaraik urang mangaji jo, Mak, bari nan di bawah kok takatian, nan di ateh kok takabawahan. Manabang kok indak dari pangka, manyisiak kok indak sampai ka ujuang, bari maaf juo kami dek mamak. Kini baitulah nan ka elok, Mak. Indak guno dirantang panjang bana. Lah raso di bibia tapi cawan nampak di ambo. Ibu-ibu tu dek ka mandanga saluang lah raso ka nyo panjek pinang nak bagomok tu malam kini nampak di ambo. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sagatok, ka ganti rokok nan sabatang. Ka ganti perkenalan diri kami, nan ka bagurau samalam kini, mahibur dunsanak samalam nangko. Simak dek angah jaleh-jaleh, nak ambo tarangan surang-surang. Nan ka basaluang Da Kamarudin dari Batusangka, ibu dosen kito dari Batusangka, dari Sungayang, asli isi Padang Panjang, Bu Dosen. Surang lai Wati Caniago dari Saruaso Batusangka, DJ kito dari Batusangka juo, sub DJ dari Rambatan atau Padang Magek. Ambo sandiri dari Batusangka juo. Di dalam YouTube buruak, nampak aslinyo buruak juo, Bu. Ah, tah. Itulah nan Makson aslinyo. Ndak babeda doh dalam YouTube jo aslinyo. Ayolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpa nak nyo singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang, Simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo Singgalang saluang dimulai, baitu adaik gurau nangko, kami do indak cadiak pandai, timbang dek Mak Datuak nan basamo. Lah rami pasa danguang-danguang, Mak di mungko bajalan gadang, ka mudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Da Kamarudin ambiaklah saluang, Ibu Dosen Jawati yang suah badendang. Dek dasar guguahlah kibor, jo Singgalang induak kito daki, jo bismillah gurau dimulai. Sabalun dimulai jo Singgalang induak, salamaik datang diulang-ulang juo, salamaik datang mamak jo dunsanak. Warga Tabiang Tinggi kasadonyo, sakabau lah. Skillnyo malam kini lah samo-samo tibo di siko. Salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak. Nan ketek ko ndak tasabuik namo, nan gadang ko ndak tibo gala, bari maaf banyak-banyak. Malakik gurau dimulai, iyo bapantun jo Mak Son ciek. Lah tibo kami dari jauah, dari jauah kami lah dakek bagurau awak samalam ko. Bapasan kami ka rang dapua, tolong kurangi asok gak saketek, gak padiah iduang dibueknyo, Bu. Salamaik mandangakan. Anak ramaja, oi, tambangan lai, oi, lai. Cupak panuah rantang malanjuang, mamakai cupak anak tigo, duo alai tapakai di Minangkabau alai, dimanyo kuninyo kini alai, Tuan ai. Jo salam sambah di anjuang amak, rila jo maaf kami mintak alai, ukua jo jangko kota lampau alai, lagu den inyo den dinyo iyo asok oi. Dicabiak kain dibali amak, dicabiak panguntiangannyo. Alai Tuan ai panguntiangannyo. Lai ka rami dinyo den, dinyo lalai urang kampuang. Minta tabiak kami manyanyi, amak bakeh dunsanak nan di siko. Alai tuan ai nan di siko, amak, pai ka rami dinyo den, dinyo lalai lah tuan ai. Pai mak laki nan lain datang, amak sado iko dulu, kito alah, alah dulu, kito alah di ma nyo. Kini nyo, kini alah risau lah. Oi, kok ado kabek maranggang, amak, oi, di paarek sama, langko alah, alah, sama, langko alah, di ma nyo kini nyo, kini alah risau lah. Aso. Lah baraia mato dek aso, amak, oi, iduang baraia pulo, alai, alai baraia pulo, iyo, lagu den dinyo den, dinyo iyo, Bang Ronald. Batamu juo mangko elok, amak bacarai paniang dibueknyo, alai, lalai dibueknyo, amak, baa ko kini nan jadi yo tuan. Ai ka pulau, ari ka pulau, mak, ka pulau mancari ang udang. Alai tuan ai mancari ang udang, mak, pai ka rami dinyo den, dinyo lalai nan banyak. Ai bagurau samo bagurau, mak, ati harus sakolah ilang. Alai tuan ai, kok ai ilang, amak, pai latiah dek dinyo den, dinyo lalai, o tuan ai. Oi, disusun dek mak, oi, jaring puluah nan kanduang, sarato samba, oi, nan takambang dek mak, oi, nan takambang di ma, di ma nyo. Oi, ka ganti dunsanak siriah sakapua nan kanduang, sarato rokok nan sabatang dek mak, oi, nan sabatang di ma, di ma nyo. Oi, baringin, oi, amak, dipakanakan, amak, oi, dibawakan tuan nagari, amak, kan tuan nagari kau, oi. Oi, dek yakin dong banyak samo baniaik, amak, di tabiang tinggi malam kini, amak, malam kini di ma, di ma. Lamo juo urang dapua randang ko masak nan kanduang, indak talok dek asok samalam ko neh mak. Lah bantuak urang baibo ati dibueknyo. Oi mato padiah angok wak sasak amak, oi ka awak juo ka jadinyo amak, ka jadinyo naiak alah baliak. Ai di duang salemo alah mailia kareson, sasak angok awak dibueknyo neh mak, dibueknyo padiah mato ko. Angin ko indak jadi liak mak, pulau mananti arok sajo mak, arok sajo onde beni oi. Baibo ati den lai kini nan kanduang, pai dek karano asok ko juo neh mak, asok ko juo onde rang banyak. Asa lai langsuang ni ati yo mak, labiah dek kawan rancak juo mak, rancak juo karam den juo. Jan dakek bana kipeh angin nan eda, beko masuak angin pulo jadinyo. Nan lahia jo batin mak, sajak bajarak jo nan iko lalai, awak talengah dionyo urangnnyo. Alah sibuk urang di subalah mak, oi antah apo nan digutiaknyo. Kok ilang bana indak bana dia, bedo nan lain nan mambao lalai, bonyek-bonyek anak teh saluak oi. Baa manangih uda kini ndeh mak, lah putuih cinto tu agaknyo. Nyampang angan indak babini mak, oi kawan ambo lai marando lalai, Wati Caniago lah tu namonyo. Oke, DJ.